Көзіңде мөлдір мұң ойым бар. Саған бұл қайғаны берген кім? Бақытты болуға дайындал. Сендегі тағдырға мен келдім. Сөзімді айтылған ұғарсың. Жырларым жүрекке жөнелді. Жылаудан шаршаған шығарсың. Дәл олай шаршатпан мен енді. Үміттің олауы сөнбеді. Үрейдің желкенін түсіргем. Кешірші, тағдырға сенделі. Кешігіп келгенім үшін мен. Жолыңа алаңдап тұрамын. Жүзіңді көрем деп шырайла. Мендегі сезімнің құрамын. Сыйластық, сағыныш құрайды. Қолымнан жібермей сұлашы. Өзіңе кетіп тұр ойым дәл. Мендіксің, енді сен қысқасы. Бақытты болуға дайындал.